Haino kwraksal Dipra Belbari amchaini bolongo khungsa bike malkhung naitugwi tikhlaikha Radhapur thanani police. Patimungno twi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk Radhapur thanani police. Obo hai kheno khungsa bike malkhung bolongo nugwi mankha hinkhe no koktwma rohorjakha Radhapur thanani police no. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sokya Radhapur thanani police. Aboni yagulo no a bike malkhungno seize khlai thano twi phaikha Radhapur thanani police. Amchaini lukurok tei police rokni khakamung sikorok a bike malkhungno khogwi twlangwi tongmani jorao manjakni kirijagwi se a thaio no khiklai kwlangkha na hwnwi. Patimungno twi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk Radhapur thanani police. Ang khe musuk dud sebaiwi musuk rwna hwnwi phaimani hai khe buruk thangwi hwnkhe o ayang o khairikya. Khairikmani yang naisirmani bike kalaijak nuhuru. Hwnkhe ang yang twi phailiya khonwi ayang twi kharkhika. Borok kwthwi rok tongo hwnwi. Yabo hai kirwi ang yang twi phailiya hwnkhe phone khaibai khe ta dol no. Phone khai khe phaikya. Kwlano accident phaikya Damolin. Hwnkhe chwng tabuk police no phone khaimani phaina toni sahor ta phone sokbai abo norok bo sokbai bai khe ta. Musuk. Khe side, side sini o bike khe sabno. Ang siniya. Ang bui dol kwbangma phai se nai phai se borok baksa nai phai. Musuk hwnkhe nwng agi rogo yang do dere. Rw phaio ang agi phung yang rogo cha rogwi joto no bike chak yang. Aphuru nukya ta na. Aphuru nukya. Miya bo kwrwi yango bui aro mai dol kwbangma. Miya rogo, rogo nung nung yango nung le musuk nai. Yango kwrwi miya bike kalaijak kwrwi. Tini hor phaikhe tangkha. Musuk aro mai rok kwbangma miya rangkheng borok kwbangma das. Twi yo. Miya twi sabo. Nung kha oroni nung na bwla kiri. Ani parang khe twi ko ang RC school kinar ta. Obo manjaknai dol dabro sab thaiman tho. Ani khongnai ani bo omtwi phano sai chimeng to hani bo. Bureau Report, Chini Khorang.